Le berger allemand. El pastor alemán. L'animal. El animal. Le bec. El pico. Le castor. El castor. La morsure. La mordedura. Le sanglier. El jabalí. La cage. La jaula. Le veau. El becerro. Le chat. El gato. Le poussin. El pollito. Le poulet. El pollo. Le cerf. El corzo. Le chien. El perro. Le dauphin. El delfín. Le canard. El pato. L'aigle. El águila. La plume. La pluma. Le flamant rose. El flamenco. Le poulain. El potro. L'aliment. El alimento. Le renard. El zorro. La chèvre. La cabra. L'oie. El ganso. Le lièvre. La liebre. La poule. La gallina. Le héron. La garza. La corne. El cuerno. Le fer à cheval. La herradura. L'agneau. El cordero. La laisse. La correa. Le homard. La langosta. L'amour des animaux. El amor por los animales. Le singe. El mono. Le museau. El bozal. Le nid. El nido. Le hibou. El búho. Le perroquet. El loro. Le paon. El pavo real. Le pélican. El pelícano. Le pingouin. El pingüino. La mascota. Le pigeon. La paloma. Le lapin. El conejo. Le coq. El gallo. Le lion de mer. El león marino. La mouette. La gaviota. Le phoque. La foca. Le mouton. Las ovejas. Le serpent. La serpiente. La cigogne. La cigüeña. Le cygne. El cisne. La truite. La trucha. La dinde. El pavo. La tortue. La tortuga. Le vautour. El buitre. Le loup. El lobo. L'alligator. El caimán. Les bois. Las astas. Le babouin. El babuino. L'ours. El oso. Le buffle. El búfalo. Le chameau. El camello. Le guépard. El guepardo. La vache. La vaca. Le crocodile. El cocodrilo. Le dinosaure. El dinosaurio. L'âne. El burro. Le dragon. El dragón. L'éléphant. El elefante. La girafe. La jirafa. Le gorille. El gorila. L'hippopotame. El hipopótamo. Le cheval. El caballo. Le kangourou. El canguro. Le léopard. El leopardo. Le lion. El león. Le lama. La llama. Le lynx. El lince. Le monstre. El monstruo. L'orignal. El alce. L'autruche. El avestruz. Le panda. El panda. Le cochon. El cerdo. L'ours polaire. El oso polar. Le puma. El puma.
le rhinocéros, el rinoceronte, le cerf, el ciervo, le tigre, el tigre, le morse, la morsa, le cheval sauvage, el caballo salvaje, le zèbre, la cebra, la fourmi, la hormiga, le scarabée, el escarabajo, l'oiseau, el pájaro, la cage à oiseaux, la jaula del pájaro, le nichoir, la pajarera, le bourdon, el abejorro, le papillon, la mariposa, la chenille, la oruga, le mille-pattes, el cien pies, le crabe, el cangrejo, la mouche, la mosca, la grenouille, la rana, le poisson rouge, el carpín dorado, la sauterelle, el saltamontes, le cochon d'Inde, el conejillo de Indias, le hamster, el hámster, le hérisson, el erizo, le colibri, el colibrí, l'iguane, la iguana, l'insecte, el insecto, la méduse, la medusa, le chaton, el gatito, la coccinelle, la mariquita, le lézard, el lagarto, le puceron, el piojo, la marmotte, la marmota, le moustique, el mosquito, la souris, el ratón, l'huître, la ostra, le scorpion, el escorpión, l'hippocampe, el caballito de mar, la coquille, la concha, la crevette, el camarón, l'araignée, la araña, la toile d'araignée, la tela de araña, l'étoile de mer, la estrella de mar, la guêpe, la avispa, les acrobaties, l'aérobic, l'athlétisme, le badminton, l'équilibre, la balle, le baseball, le basketball, la boule de billard, le billard, la boxe, le gant de boxe, la gymnastique, le canoë, la course automobile, le catamaran, l'escalade, le cricket, le ski de fond, la coupe, la défense, l'haltère, l'équitation, l'exercice, le ballon de gymnastique, l'appareil d'exercice, l'escrime, la palme, la pêche à la ligne, la remise en forme, le club de football, le frisbee, le planeur, le but, le gardien de but, le club de golf, la gymnastique, l'équilibre sur les mains, le deltaplane, le saut en hauteur, la course de chevaux, la montgolfière,
La chasse. Le hockey sur glace. Le patin à glace. Le lancer du javelot. Le jogging. Le saut. Le kayak. Le coup de pied. Le gilet de sauvetage. Le marathon. Les arts martiaux. Le mini-golf. L'élan. Le parachute. Le parapente. La coureuse. La voile. Le voilier. Le voilier. La forme physique. Le cours de ski. La corde à sauter. Le snowboard. Le snowboarder. Le sport. Le joueur de squash. La musculation. Le stretching. La planche de surf. Le surfeur. Le surf. Le tennis de table. La balle de tennis de table. La cible. L'équipe. Le tennis. La balle de tennis. Le joueur de tennis. La raquette de tennis. Le tapis roulant. Le joueur de volley-ball. Le ski nautique. Le coup de sifflet. Le véliplanchiste. La lutte. Le yoga. L'appétit. El apetito. L'entrée. El aperitivo. Le jambon. El bacon. Le gâteau La d'anniversaire. tarta de cumpleaños. Le biscuit. La galleta. La saucisse La grillée. salchicha. Le pain. El pan. Le petit déjeuner. El desayuno. Le petit pain. El bollo. Le beurre. La mantequilla. La cantine. La cafetería. Le gâteau. El pastel. Le bonbon. El caramelo. La noix de cajou. La nuez de anacardo. Le fromage. El queso. Le El chewing-gum. chicle. Le poulet. El pollo. Le chocolat. El chocolate. La noix de coco. El coco. Les grains de café. Los granos de café. La crème La fraîche. nata. Le cumin. El comino. Le dessert. El postre. Le dessert. El postre. Le dîner. La cena. Le plat. El plato. La pâte. La masa. L'œuf. El huevo. La farine. La harina. Les frites. Las patatas fritas. L'œuf sur le plat. El huevo frito. La noisette. La avellana. La crème glacée. El helado. Le ketchup. El ketchup. La lasagne. La lasaña. Le réglisse. El regaliz. Le déjeuner. El almuerzo. Les macaronis. Los macarrones. La purée de pommes El de puré terre. de patatas.
la viande, la carne, le champignon, el champiñón, la nouille, el fideo, les flocons d'avoine, la harina de avena, la paella, la paella, la crêpe, el panqueque, l'arachide, el cacahuete, le poivre, el pimiento, la poivrière, el pimentero, le moulin à poivre, la pimienta, le cornichon, el pepinillo, la quiche, el pastel, la pizza, la pizza, le popcorn, las palomitas de maíz, la pomme de terre, la patata, les chips, las patatas fritas, la praline, el bombón, les bâtonnets de los bretzel, palitos salados, le raisin sec, la uva pasa, le riz, el arroz, le rôti de porc, el cerdo asado, la salade, la ensalada, le salami, el salami, le saumon, el salmón, la salière, el salero, le sandwich, el sándwich, la sauce, la salsa, la saucisse, la salchicha, le sésame, el sésamo, la soupe, la sopa, les spaghettis, los espaguetis, l'épice, la especia, le steak, el bistec, la tarte aux fraises, la tarta de fresas, le sucre, el azúcar, le petit pot de la glace, copa de helado, les graines de tournesol, las pipas, le sushi, el sushi, la tarte, la tarta, le toast, la tostada, la gaufre, el gofre, le serveur, el camarero, la noix, la nuez, l'alcool, el alcohol, la bière, la cerveza, la bouteille de bière, la botella de cerveza, la capsule, el tapón, le cappuccino, el cappuccino, le champagne, el champán, la coupe de champagne, la copa de champán, le cocktail, el cóctel, le café, el café, le bouchon, el corcho, le tire-bouchon, el sacacorchos, le jus de fruits, el zumo de fruta, l'entonnoir, el embudo, le glaçon, el cubito de hielo, la cruche, la jarrita, la bouilloire, el hervidor, la liqueur, el licor, le lait, la leche, la tasse, la taza, le jus d'orange, el zumo de naranja, la chope, la jarra, le gobelet en el plastique, vaso de plástico, le vin rouge, el vino tinto, la paille, la pajilla, le thé, el té, la théière, la tetera, la bouteille thermos, el termo, la soif, la sed, l'eau, el agua, le whisky, el whisky, le vin blanc, el vino blanco, le vin, el vino, l'amande, la almendra, la pomme, la manzana, l'abricot, el albaricoque, la banane, el plátano, la peau de banane, la cáscara de plátano, la baie, la baya, la mûre, la mora, l'orange sanguine, la naranja de pulpa roja, la myrtille, el arándano, la cerise, la cereza, la figue, el higo,
le fruit, la fruta, la salade de fruits, la ensalada de frutas, les fruits, las frutas, la groseille à maquereau, la grosella espinosa, le raisin, la uva, le pamplemousse, el pomelo, le kiwi, el kiwi, le citron, el limón, le citron la vert, lima, le litchi, el litchi, la mandarine, la mandarina, la mangue, el mango, le melon, el melón, la nectarine, la nectarina, l'orange, la naranja, la papaye, la papaya, la pêche, el melocotón, la poire, la pera, l'ananas, la piña, la quetch, la ciruela, la prune, la ciruela, la grenade, la granada, la figue de Barbarie, el higo chumbo, le coin, el membrillo, la framboise, la frambuesa, la groseille, la grosella, le carambole, la fruta estrella, la fraise, la fresa, la pastèque, la sandía, le chou de Bruxelles, la col de Bruselas, l'artichaut, la alcachofa, l'asperge, el espárrago, l'avocat, el aguacate, les haricots, las judías, le poivron, el pimiento, le brocoli, el brócoli, le chou, el repollo, le chou rave, el colirrábano, la carotte, la zanahoria, le chou-fleur, la coliflor, le céleri, el apio, la chicorée, la achicoria, le piment el fort, chile, le maïs, el maíz, le el concombre, pepino, l'aubergine, la berenjena, le fenouil, el hinojo, l'ail, el ajo, le chou vert, la col crespa, la bête, la acelga, le poireau, el puerro, la laitue, la lechuga, le gombo, la ocra, l'olive, la aceituna, l'oignon, la cebolla, le persil, el perejil, le petit pois, el guisante, la citrouille, la calabaza, la graine de las citrouille, semillas de calabaza, le radis, el rábano, le chou rouge, la col lombarda, le piment, el pimiento morrón, les épinards, la espinaca, la patate douce, la batata, la tomate, el tomate, les légumes, las verduras, la courgette, el calabacín, l'accordéon, el acordeón, la balalaïque, la balalaica, le groupe, la banda, le banjo, el banjo, la clarinette, el clarinete, le concert, el concierto, le tambour, el tambor, la batterie, la batería, la flûte, la flauta, le piano à queue, el piano de cola, la guitare, la guitarra, la salle, la sala, le synthétiseur, el teclado, l'harmonica, la armónica, la musique, la música, le pupitre, el atril, la note, la nota, l'orgue, el órgano,
le piano, el piano, le saxophone, el saxofón, le chanteur, el cantante, la corde, la cuerda, la trompette, la trompeta, le trompettiste, el trompetista, le violon, el violín, l'étui à violon, el estuche de violín, le xylophone, el xilófono, l'âge, la edad, la tante, la tía, le bébé, el bebé, la babysitter, la niñera, le garçon, el niño, le frère, el hermano, l'enfant, el niño, le couple marié, la pareja, la fille, la hija, le divorce, el divorcio, l'embryon, el embrión, les fiançailles, el compromiso, la famille élargie, la familia extensa, la famille, la familia, le flirt, el ligue, le monsieur, el caballero, la jeune fille, la niña, la petite amie, la novia, la petite fille, la nieta, le grand-père, el abuelo, la mamie, la abuela, la grand-mère, la abuela, les grands-parents, los abuelos, le petit-fils, el nieto, le marié, el novio, le groupe, el grupo, l'aide, el ayudante, le petit enfant, el infante, la dame, la dama, la demande en mariage, la propuesta de matrimonio, le mariage, el matrimonio, la mère, la madre, la sieste, la siesta, le voisin, el vecino, les nouveaux mariés, los esposos, le couple, la pareja, les parents, los padres, le partenaire, el compañero, la fête, la fiesta, les gens, las personas, la mariée, la propuesta, la file d'attente, la cola, la réception, la recepción, le rendez-vous, la cita, les frères et sœurs, los hermanos, la sœur, la hermana, le fils, el hijo, le jumeau, el gemelo, l'oncle, el tío, le mariage, la boda, la jeunesse, la juventud, le réveil, el despertador, l'antiquité, la historia antigua, l'antiquité, la antigüedad, l'agenda, la agenda, l'automne, el otoño, la pause, el descanso, le calendrier, el calendario, le siècle, el siglo, la montre, el reloj, la pause café, el descanso, la date, la fecha, la montre digitale, el reloj digital, l'éclipse, el eclipse, la fin, el final, l'avenir, el futuro, l'histoire, la historia, le sablier, el reloj de arena, Moyen Âge, la Edad Media, le mois, el mes, le matin, la mañana, le passé, el pasado, la montre de poche, el reloj de bolsillo, la ponctualité, la puntualidad, la hâte, la prisa,
Les saisons. Las estaciones del año. Le printemps. La primavera. Le cadran El solaire. reloj de sol. Le lever du soleil. La salida del sol. Le coucher du soleil. La puesta de sol. Le temps. El tiempo. L'heure. La hora. Le temps d'attente. El tiempo de espera. Le week-end. El fin de semana. L'année. El año. L'encre. El ancla. L'enclume. El yunque. La lame. La cuchilla. La planche. La tabla. Le boulon. El tornillo. L'ouvre-bouteille. El abre botellas. Le balai. La escoba. La brosse. El cepillo. Le seau. El cubo. La scie circulaire. La sierra circular. L'ouvre-boîte. El abrelatas. La chaîne. La cadena. La tronçonneuse. La motosierra. Le burin. El cincel. La lame de scie circulaire. La hoja de sierra circular. La perceuse. El taladro. La pelle à poussière. El recogedor. Le tuyau d'arrosage. La manguera de jardín. La râpe. El rallador. Le marteau. El martillo. La charnière. La bisagra. Le crochet. El gancho. L'échelle. La escalera de mano. Le pèse-lettres. El pesacartas. L'aimant. El imán. La truelle. La paleta. Le clou. El clavo. L'aiguille. La aguja. Le réseau. La red. L'écrou. La tuerca. La spatule. La espátula. La palette. El palé. La fourche. La horca. Le rabot. La garlopa. La pince. Los alicates. Le diable. La carretilla. Le râteau. El rastrillo. La réparation. La reparación. La corde. La cuerda. La règle. La regla. La scie. La sierra. Les ciseaux. Las tijeras. La vis. El tornillo. Le tournevis. El destornillador. Le fil à coudre. El hilo de coser. La pelle. La pala. Le rouet. La rueca. Le ressort El spiral. resorte. La bobine. La bobina. Le câble en acier. El cable de acero. Le ruban à... La cinta adhesiva. Le culot. El hilo. L'outil. La herramienta. La boîte à outils. La caja de herramientas. Le La transplantoir. llana. La pince à Las épiler. pinzas. L'étau. El tornillo de banco. Le fer à souder. El aparato de soldadura. La brouette. La carretilla. Les copeaux de El bois. alambre o cable. Le fil. La viruta de madera. La clé. La llave inglesa. L'accident. El accidente. La barrière. La barrera. La bicyclette. La bicicleta. Le bateau. El barco. Le bus. El autobús. Le téléphérique. El teleférico. La voiture. El coche. La caravane. La caravana. Le carrosse. El carruaje. L'encombrement. El abarrotamiento. La route de campagne. La carretera. Le navire de croisière. El barco de crucero.
Le virage. la curva, Le cul-de-sac. el callejón sin salida, Le départ. la salida, Le signal d'urgence. el freno de emergencia, La voie d'accès. la entrada, L'escalator. la escalera mecánica, L'excédent de bagages. el exceso de equipaje, La sortie. la salida, Le ferry. el ferry, Le camion de pompiers. el camión de bomberos, Le vol. el vuelo, Le wagon. el vagón de mercancías, L'essence. la gasolina, Le frein à main. el freno de mano, L'hélicoptère. el helicóptero, L'autoroute. la autopista, La péniche. la casa flotante, Le vélo de femme. la bicicleta de señoras, Le virage à gauche. el giro a la izquierda, Le passage à el niveau. paso a nivel, La locomotive. la locomotora, La carte. el mapa, Le métro. el metro, Le cyclomoteur. el ciclomotor, Le bateau à moteur. la lancha, La motocyclette. la motocicleta, Le casque de moto. el casco de motorista, La motarde. el motociclista, la bicicleta de montaña, Le col de el montagne. paso de montaña, L'interdiction de dépasser. la zona de prohibido adelantar, Le non-fumeur. el no fumador, La rue à sens unique. la calle de sentido único, Le parc-mètre. el parquímetro, Le passager. el pasajero, L'avion de ligne. el avión de pasajeros, Le piéton. el peatón, L'avion. el avión, Le nid de poule. el bache, L'avion à hélice. el avión de hélice, Le rail. el rail, Le pont de chemin de el fer. puente del ferrocarril, La rampe. el acceso, La priorité. la preferencia, La route. la carretera, Le rond-point. la rotonda, La rangée de la sièges. fila de asientos, La trottinette. el scooter, Le scooter. el scooter, Le panneau. la señal, Le traîneau. el trineo, La motoneige. la moto de nieve, La vitesse. la velocidad, La limitation de vitesse. el límite de velocidad, La gare. la estación, Le paquebot. el barco de vapor, L'arrêt. la parada, La plaque de rue. la señal de la calle, La poussette. el cochecito para niños, La station de métro. la estación de metro, Le taxi. el taxi, Le ticket. el billete, Le tableau des départs. el horario, La voie. la vía, L'aiguillage. el cambio de vía, Le tracteur. el tractor, Le trafic. el tráfico, L'embouteillage. el atasco, Le feu de el circulation. semáforo, Le panneau de signalisation. la señal de tráfico, Le train. el tren, Le trajet en train. el viaje en tren, Le tramway. el tranvía, Le transport. el transporte, Le tricycle. el triciclo, Le camion. el camión, Le gouvernail. el paso subterráneo, La circulation en sens la inverse. vía de doble sentido, Le gouvernail. la rueda, Le dirigeable. el cepelín, L'anorak. el anorak, Le sac à dos. la mochila, Le peignoir. el albornoz, La ceinture. el cinturón, Le bavoir. el babero, Le bikini. el bikini,
le blazer, la chaqueta, le chemisier, la blusa, la botte, las botas, le nœud, el lazo, le bracelet, la pulsera, la broche, el broche, le bouton, el botón, le capuchon, el gorro, la casquette, la gorra, le vestiaire, el guardarropa, les vêtements, la ropa, la pince à linge, las pinzas para la ropa, le col, el cuello, la couronne, la corona, le bouton de el manchette, gemelo, la couche, el pañal, la robe, el vestido, la boucle el d'oreille, pendiente, la mode, la moda, les tongs, las chanclas, la fourrure, la piel, les gants, el guante, les bottes en caoutchouc, las botas de goma, la barrette, la horquilla para el pelo, le sac à main, el bolso, le cintre, la percha, le chapeau, el sombrero, le foulard, el pañuelo, la chaussure de la randonnée, bota de senderismo, la la capuche, capucha, la la veste, chaqueta, les los jeans, pantalones vaqueros, les las bijoux, joyas, le linge, la ropa, le panier à el linge, cesto de la ropa, la botte de las cuir, botas de cuero, le masque, la máscara, la mitaine, el guante, l'écharpe, la bufanda, le los pantalon, pantalones, la la perle, perla, le el poncho, poncho, le bouton el pression, botón de presión, le el pyjama, pijama, la el bague, anillo, la la sandale, sandalia, le la foulard, bufanda, la la chemise, camisa, la el chaussure, zapato, la semelle la de suela del chaussure, calzado, la soie, la seda, la chaussure de ski, la bota de esquiar, la jupe, la falda, la pantoufle, la zapatilla, la chaussure de la sport, zapatilla de deporte, l'après-ski, la bota para la nieve, la el chaussette, calcetín, l'offre la spéciale, oferta especial, la tache, la mancha, les bas, las medias, le chapeau de el paille, sombrero de paja, les rayures, las rayas, le costume, el traje, les lunettes de soleil, las gafas de sol, le pull el vert, suéter, le maillot de bain, el traje de baño, la cravate, la corbata, le haut, la parte superior, le slip de bain, el bañador, les sous-vêtements, la ropa interior, le maillot de la corps, camiseta interior, le gilet, el chaleco, la montre, el reloj, la robe de el mariée, vestido de novia, les vêtements d'hiver, la ropa de invierno, la fermeture à la glisser, cremallera, l'affection, el afecto, la colère, la ira, l'ennui, el aburrimiento, la confiance, la confianza, la créativité, la creatividad, la crise, la crisis, la curiosité, la curiosidad, la défaite, la derrota, la dépression, la depresión, le désespoir, la desesperación, la déception, la decepción, la méfiance, la desconfianza, le doute, la duda, le rêve, el sueño, la fatigue, la fatiga, la peur, el miedo, la lutte, la discusión, l'amitié, la amistad, le plaisir, la diversión, la douleur, el dolor,
la grimace, la mueca, le bonheur, la suerte, l'espoir, la esperanza, la faim, el hambre, l'intérêt, el interés, la joie, la alegría, le baiser, el beso, la solitude, la soledad, l'amour, el amor, la mélancolie, la melancolía, l'humeur, el estado de ánimo, l'optimisme, el optimismo, la panique, el pánico, la perplexité, la perplejidad, la rage, la rabia, le refus, el rechazo, la relation, la relación, la demande, la petición, le cri, el grito, la sécurité, la seguridad, le choc, el susto, le sourire, la sonrisa, la tendresse, la ternura, la pensée, el pensamiento, la réflexion, la reflexión, le el climatiseur, aire acondicionado, l'appartement, el apartamento, le balcon, el balcón, le sous-sol, el sótano, la baignoire, la bañera, la salle de bain, el cuarto de baño, la sonnette, la campana, le store vénitien, la persiana, le conduit de la cheminée, chimenea, le produit d'entretien, el producto de limpieza, l'appareil de el refroidissement, refrigerador, le comptoir, la barra, la déchirure, la grieta, le coussin, la almohada, la porte, la puerta, le heurtoir, el llamador de la puerta, la poubelle, el cubo de la basura, l'ascenseur, el ascensor, l'entrée, la entrada, la clôture, la valla, l'alarme incendie, la alarma de incendio, la cheminée, la chimenea, le pot de la fleurs, maceta, le garage, el garaje, le jardin, el jardín, le chauffage, la calefacción, la maison, la casa, le numéro de la el maison, número de casa, la planche à repasser, la tabla de planchar, la cuisine, la cocina, le propriétaire, el arrendador, l'interrupteur, el interruptor de luz, le salon, la sala de estar, la boîte aux lettres, el buzón, le marbre, el mármol, la prise de el courant, enchufe, la piscine, la piscina, la véranda, el porche, le radiateur, el radiador, le la déménagement, mudanza, la location, el alquiler, les WC, el baño, les tuiles, las tejas, la douche, la ducha, l'escalier, las escaleras, le poêle, la estufa, le bureau, el estudio, le robinet, el grifo, le carrelage, la baldosa, les toilettes, el inodoro, l'aspirateur, la aspiradora, le mur, la pared, le papier peint, el papel de empapelar, la fenêtre, la ventana, le fauteuil, el sillón, le lit, la cama, la literie, la ropa de cama, la bibliothèque, la estantería, le tapis, la alfombra, la chaise, la silla,
la commode, la cómoda, le berceau, la cuna, l'armoire, el armario, le rideau, la cortina, le rideau, la cortina, le bureau, el escritorio, le ventilateur, el ventilador, la natte, la esterilla, le parc pour, el parque, le fauteuil à bascule, la mecedora, le coffre, la caja fuerte, le siège, el asiento, l'étagère, la estantería, la table de chevet, la mesa auxiliar, le canapé, el sofá, le tabouret, el taburete, la table, la mesa, la lampe de table, la lámpara de mesa, la poubelle, la papelera, l'architecte, el arquitecto, l'astronaute, el astronauta, le coiffeur, el barbero, le forgeron, el herrero, le boxeur, el boxeador, le torero, el torero, le bureaucrate, el burócrata, le voyage d'affaires, el viaje de negocios, l'homme d'affaires, el hombre de negocios, le boucher, el carnicero, le mécanicien auto, el mecánico de coches, le gardien, el conserje, la femme de ménage, la señora de la limpieza, le clown, el payaso, le collègue, el compañero de trabajo, le chef el d'orchestre, conductor, le cuisinier, el cocinero, le cow-boy, el vaquero, le dentiste, el dentista, le détective, el detective, le plongeur, el buceador, le médecin, el médico, le docteur, el doctor, l'électricien, el electricista, l'écolière, la alumna, le pompier, el bombero, le pêcheur, el pescador, le joueur de football, el futbolista, le gangster, el gangster, le jardinier, el jardinero, le golfeur, el golfista, le guitariste, el guitarrista, le chasseur, el cazador, l'architecte d'intérieur, el decorador, le juge, el juez, le kayakiste, el kayakista, le magicien, el mago, l'écolier, el alumno, le marathonien, el corredor de maratón, le musicien, el músico, la religieuse, la monja, le métier, la profesión, l'ophtalmologiste, el oftalmólogo, l'opticien, el óptico, le peintre, el pintor, le livreur de journaux, el repartidor de periódicos, le photographe, el fotógrafo, le pirate, el pirata, le plombier, el fontanero, le policier, el policía, le porteur, el portero, le prisonnier, el prisionero, le secrétaire, el secretario, l'espion, el espía, le chirurgien, el cirujano, l'enseignante, el maestro, le voleur, el ladrón, le chauffeur de poids lourd, el camionero, le chômage, el desempleo, la serveuse, la camarera, le laveur de vitres, el limpiacristales, le travail, el trabajo, le travailleur, el obrero, l'archéologie, la arqueología, l'atome, el átomo,
le tableau, la pizarra, le calcul, el cálculo, la calculatrice, la calculadora, le document officiel, el certificado, la craie, la tiza, la classe, la clase, le compas, el compás, la boussole, la brújula, le pays, el país, cours, el curso, le diplôme, el diploma, le point cardinal, la dirección, l'enseignement, la formación, le filtre, el filtro, la formule, la fórmula, la géographie, la geografía, la grammaire, la gramática, le savoir, el conocimiento, la langue, la lengua, la leçon, la lección, la bibliothèque, la biblioteca, la littérature, la literatura, les mathématiques, las matemáticas, le microscope, el microscopio, le nombre, el número, el número, la pression, la presión, le prisme, el prisma, le professeur, el profesor, la pyramide, la pirámide, la radioactivité, la radiactividad, la balance, la balanza, l'espace, el espacio, la statistique, las estadísticas, les études, el estudio, la syllabe, la sílaba, le tableau, la tabla, la traduction, la traducción, le triangle, el triángulo, le tréma, la diéresis, l'université, la universidad, le planisphère, el mapa del mundo, le bras, el brazo, le dos, la espalda, la tête chauve, la calva, la barbe, la barba, le sang, la sangre, l'os, el hueso, les fesses, el trasero, la tresse, la trenza, le cerveau, el cerebro, le sein, el seno, l'oreille, la oreja, l'œil, el ojo, le visage, la cara, le doigt, el dedo, l'empreinte digitale, la huella digital, le poing, el puño, le pied, el pie, les cheveux, el cabello, la coiffure, el corte de pelo, la main, la mano, la tête, la cabeza, le cœur, el corazón, l'index, el dedo índice, le rein, el riñón, le genou, la rodilla, la jambe, la pierna, la lèvre, el labio, la bouche, la boca, la mèche de cheveux, el tirabuzón, le squelette, el esqueleto, la peau, la piel, le crâne, el cráneo, le tatouage, el tatuaje, la gorge, la garganta, le pouce, el pulgar, l'orteil, el dedo del pie, la langue, la lengua, la dent, el diente, la perruque, la peluca, l'arc, el arco, l'étable, el establo, la baie, la bahía, la plage. la playa,
la bulle, la burbuja, la grotte, la cueva, la ferme, la granja, le feu, el fuego, la trace, la huella, le globe, el globo terráqueo, la récolte, la cosecha, la balle de foin, la paca de heno, le lac, el lago, la feuille, la hoja, la montagne, la montaña, l'océan, el océano, le panorama, el panorama, le rocher, la roca, la source, la fuente, le marais, el pantano, l'arbre, el árbol, le tronc d'arbre, el tronco del árbol, la vallée, el valle, le point de vue, la vista, le jet d'eau, el chorro de agua, la chute d'eau, la cascada, la vague, la ola, l'agriculture, la agricultura, la pollution de l'air, la contaminación del aire, la fourmilière, el hormiguero, le canal, el canal, la côte, la costa, le continent, el continente, le ruisseau, el arroyo, le barrage, la presa, le désert, el desierto, la dune, la duna, le champ, el campo, la forêt, el bosque, le glacier, el glaciar, la lande, el lugar de arbustos, l'île, la isla, la jungle, la selva, le paysage, el paisaje, les montagnes, las montañas, le parc naturel, el parque natural, le sommet, la cumbre, le tas, la pila, la marche de protestation, la marcha de protesta, le recyclage, el reciclaje, la mer, el mar, la fumée, el humo, le vignoble, el viñedo, le volcan, el volcán, les déchets, los residuos, le niveau d'eau, el nivel de agua, le bambou, el bambú, la fleur, la flor, le bouquet de fleurs, el ramo de flores, la branche, la rama, le bourgeon, el brote, le cactus, el cactus, le trèfle, el trébol, la pomme de pin, la piña, le bleuet, el asiano, le crocus, el azafrán, la jonquille, el narciso, la marguerite, la margarita, le pissenlit, el diente de león, la fleur, la flor, le feuillage, el follaje, les céréales, el grano, l'herbe, la hierba, la el croissance, crecimiento, la jacinthe, el jacinto, le gazon, el césped, le lys, el lirio, la graine de lin, la linaza, le champignon, el champiñón, l'olivier, el olivo, le palmier, la palmera, la pensée, el pensamiento, le pêcher, el durazno, la plante, la planta, le coquelicot, la amapola, la racine, la raíz, la rose, la rosa, la graine, la semilla, le perce-neige, la campanilla de invierno,
le tournesol, el girasol, l'épine, la espina, le tronc, el tronco, la tulipe, el tulipán, le nénuphar, el lirio de agua, le blé, el trigo, l'ambulance, la ambulancia, le bandage, el vendaje, la naissance, el nacimiento, la pression la sanguine, presión arterial, les soins du corps, la higiene personal, le rhume, el resfriado, la crème, la crema, la béquille, la muleta, l'examen, el chequeo, l'épuisement, el agotamiento, le masque de beauté, la mascarilla facial, la trousse de secours, el botiquín de emergencia, la guérison, la curación, la santé, la salud, la prothèse el auditive, audífono, l'hôpital, el hospital, l'injection, la inyección, la blessure, la lesión, le maquillage, el maquillaje, le massage, el masaje, la médecine, la medicina, le el médicament, medicamento, le mortier, el mortero, le protège-dents, el protector bucal, le coupe-ongle, el cortaúñas, l'obésité, la obesidad, l'opération, la operación, la douleur, el dolor, le parfum, el perfume, la pilule, la pastilla, la grossesse, el embarazo, le rasoir, la maquinilla de afeitar, le rasage, el afeitado, le blaireau, la brocha de afeitar, le sommeil, el sueño, le fumeur, el fumador, l'interdiction de fumer, la prohibición de fumar, la crème solaire, el protector solar, le coton-tige, el hisopo, la brosse à dents, el cepillo de dientes, le dentifrice, la pasta de dientes, le cure-dent, el palillo de dientes, la victime, la víctima, le pèse-personne, la báscula de baño, le fauteuil la roulant, silla de ruedas, l'aéroport, el aeropuerto, l'immeuble, el edificio de viviendas, la banque, el banco, la grande ville, la gran ciudad, la piste cyclable, el carril bici, le port de plaisance, el puerto deportivo, la capitale, la capital, le carillon, el carillón, le cimetière, el cementerio, le cinéma, el cine, la ville, la ciudad, le plan de ville, el mapa de la ciudad, la criminalité, el crimen, la manifestation, la manifestación, la foire, la feria, les sapeurs-pompiers, el cuerpo de bomberos, la fontaine, la fuente, le déchet, la basura, le port, el puerto, l'hôtel, el hotel, la bouche d'incendie, la boca de riego, le symbole, el punto de referencia, la boîte aux lettres, el buzón de correo, le voisinage, el barrio, le néon, la luz de neón, la boîte de nuit, el club nocturno, la vieille ville, el casco antiguo, l'opéra, la ópera, le parc, el parque, le banc de parc, el banco del parque, le parking, el estacionamiento, la cabine téléphonique, la cabina telefónica, le code postal, el código postal, la prison, la prisión, le pub, el pub, les sites touristiques, los lugares de interés, les contours de la el ville, horizonte, le réverbère, la farola, l'office de tourisme, la oficina de turismo, la tour, la torre, le tunnel, el túnel, le véhicule, el vehículo, le village, el pueblo, le château d'eau, el depósito de agua, la boulangerie, la panadería, le code barre,
el código de barras, la librairie, la librería, le café, el café, la droguerie, la farmacia, le nettoyage à sec, la tintorería, le fleuriste, la floristería, le cadeau, el regalo, le marché, el mercado, la halle, el mercado, le kiosque à journaux, el kiosco de periódicos, la pharmacie, la farmacia, le bureau de poste, la oficina de correos, la poterie, la cerámica, la vente, la venta, la boutique, la tienda, les achats, las compras, le sac, la bolsa de la compra, le panier, la cesta de la compra, le caddie, el carrito de la compra, le shopping, la vuelta por las tiendas, l'architecture, la arquitectura, la reine, la arena, la grange, el granero, le baroque, el barroco, la pierre de el construction, bloque, la maison de briques, la casa de ladrillos, le pont, el puente, le bâtiment, el edificio, le château, el castillo, la cathédrale, la catedral, la colonne, la columna, le chantier, las obras, la coupole, la cúpula, la façade, la fachada, le stade de football, el estadio de fútbol, le fort, la fortaleza, le pignon, el frontón, la porte de la la ville, puerta, la maison à colombage, la casa de entramado, le phare, el faro, le monument, el monumento, la mosquée, la mezquita, l'obélisque, el obelisco, l'immeuble de bureau, el edificio de oficinas, le toit, el techo, la ruine, la ruina, l'échafaudage, el andamio, le gratte-ciel, el rascacielos, le pont suspendu, el puente colgante, la céramique, la baldosa,